សួស្តីសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលកសិដ្ឋានដើម្បីប្រាក់ចំណេញច្រើននេះគឺជាសកម្មភាពនៃការចិញ្ចឹមកង្កែបតាមបែបកសិដ្ឋានប្រចាំគ្រួសារបាទនេះជាកង្កែបដែលខ្ញុំបានចិញ្ចឹមរយៈពេល 2 ខែកន្លះបាទបងប្អូនអាចចាប់ផ្ដើមសាកល្បងចិញ្ចឹមដល់ខ្លួនឯងបើសិនជាបងប្អូនគិតថាមិនមានការងារអីច្រើននៅផ្ទះឬនៅគេហដ្ឋានពីព្រោះការចិញ្ចឹមកង្កែបនេះវាមានផលលំបាកតែរយៈពេលដំបូងទេបាទតែរយៈពេលដំបូងទេតែពេលវាបានលទ្ធផលហើយបងប្អូនលែងសូវលំបាកហើយនៅពេលដែលវាធំហើយបាទអញ្ចឹងអាមួយរយៈពេល1ខែឬ2ខែដំបូងហ្នឹងគឺពិបាកខ្លាំងមែនទែនបាទ ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបន្ទាប់នឹងមកគឺយើងមានភាពងាយស្រួលច្រើនទីនេះជាសកម្មភាពនៃការចិញ្ចឹមកង្កែបលក្ខណៈគ្រួសារអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រហែលជាយល់ថាវាមានភាពលំបាកហើយនឹងចាប់ផ្ដើមយ៉ាងម៉េចអានេះថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអំពីសកម្មភាពនៃការចិញ្ចឹមកង្កែបខ្លះៗជាលក្ខណៈគ្រួសារអានេះគឺជា การสร้างเด็กชมบานเพื่อโดยกลุ่นไอ้ให้โดยมีนบองโอนปีบีเนี่ยช่วยตีช่วยไอ้จังตะบานปัจจัยทางกับปิดปีอันมีนพอลลำบากไอ้จานเตะกรณฑาชมจังใจทำเลยบัตรพิสอดคลักคลักแต่ตรงช่วยหนึ่งการจิ้มจิ้มไปปลัวการจิ้มจิ้มของแก๊ปยิ่งดังหายท่าวี មានផលលំបាកខ្លាំងហ្នឹងគឺតែរឿងឯកូនកង្កែបងាប់នៅពេលដែលយើងយកមកពីគេហើយនេះកង្កែបនេះគឺយើងចិញ្ចឹមបានតាំងពីវាចេញពីពោះមកវាដាច់ទៅទុយមកខ្ញុំគិតថាវាប្រហែលជាចូល2ខែហើយបាទហើយជាចូលមិនដល់2ខែទេប្រហែលជាមួយខែកន្លះបាទហើយទាំងច្រើនមួយខែកន្លះហើយខ្ញុំនឹងនាំទៅមើលកង្កែបធំ ដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានដឹងថាតែវាយ៉ាងម៉េចបាទហើយនេះគឺជាកង្កែបធំតែយើងបានចិញ្ចឹមហើយវាមានអាយុកាលប្រហែលជា2ខែកន្លះហើយទៅ3ខែបាទវាធំបែបនេះហើយនៅខាងរោងខាងនោះគឺជាកង្កែបដែលយើងបានចិញ្ចឹមដូចគ្នា ដែលវាមានអាយុប្រហែលគ្នាតែជាមួយនឹងកង្កែបដែលនៅខាងមួយខែកន្លះមិញហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែវាធំជាងច្រើនអញ្ចឹងតាំងក៏ពិតទៅភាពខុសគ្នាភាពខុសគ្នាដោយអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញហើយខាងនេះគឺយើងដាក់តង់កស៊ូសហើយមានស្បៃហើយតង់ខាងនោះគឺយើងដាក់តង់ខៀវសុទ្ធកាលពីមុនគឺខ្ញុំដាក់តង់បែបនេះហើយបងប្អូនមើលឃើញហើយតង់នេះគឺធំធំណាស់ បាទធំធំមែនទែនហើយគឺវាមានទទឹង3ម៉ែត្រកន្លះហើយមិនដល់8ម៉ែត្រព្រោះខ្ញុំគិតថាដំបូងខ្ញុំគិតថាចង់ឲ្យកង្កែបវាមានលាស់ធំច្រើនលាស់ធំច្រើនទៅវាអាចលោតបានច្រើនក៏ប៉ុន្តែនៅពេលចិញ្ចឹមទៅបានដឹងថាមានផលលំបាកយ៉ាងម៉េចហើយនេះគឺ ក្រោមដើមសៃក្រោមដើមស្វាយវាមលុបល្អបាទហើយយើងគិតដំបូងឡើយពេលដែលយើងអត់បានសិក្សាអំពីវាយើងគិតថាអូដាក់អញ្ចឹងគឺដឹងតែល្អហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំចិញ្ចឹមបាន2 សប្តាហ៍បានខ្ញុំដឹងថាអូតាំងពីដាក់អញ្ចឹងគឺអត់ល្អប្រសើរទេអញ្ចឹងខ្ញុំបកស្រាយថាហេតុអីបានជាការធ្វើតង់មានការចាំបាច់ខ្លាំងហើយហេតុអីបាន យើងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នខ្លាំងជាមួយនឹងការធ្វើរោងធ្វើថង់កង្កែបហ្នឹងបាទនេះគឺបងប្អូនឃើញហើយខ្ញុំបង្ហាញតង់ទៀតនេះគឺថង់តក់ថង់វាធំតង់វាធំខ្ញុំធ្វើ2ជោគ្នានេះវាប្រហែល7ម៉ែត្រគុណនឹង8ម៉ែត្រហើយបាទហើយខាងនេះក៏ដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំបានខណ្ឌវាជា2ជា2បាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំថាកង្កែប វាគឺជាសត្វមួយដែលរស់នៅតាមបែបធម្មជាតិ
chẳng vì cho chất tít liệt thùng trầm trào hái có vận tải nó về để dương vô màu dương châm dương trào đặt tít liệt cùng ỏi thùng về bạn chẳng cần kẹp không cần kẹp bài sập tầm rồi cơ bá cứ dương đặt tăng dương mùi mát cà rể bạn mùi mát cà rể cứ dương ai đặt trầm bài sập tầm rồi cơ bá maximum cái nào cần kẹp về nơi cơ bá cái này tôi tăng khiêu để nhóm bạn bằng hai là càng nốt bạn vì miền tầm hôm bay mệt cả lá còn nâng phẩm phẩm còn nâng phẩm phẩm mệt vận tải nhóm đã đó là pi bòn các bạn chẳng vì riêng lơ chẳng mà bực cứ vì cam kia trả ơn hay vì ngộp lộ đó mà phây các bạn chiêng sam sập các bạn hay nhóm có tập trình châm lực tìm mùi đá chẳng bạn nhóm chấp đam một bài vì một hàng này đào một bài một hàng đấy mình là khác cứ việc thông lươn mình tên bạn đội mùi nít bọn cổ lại mới thôi nhá cứ việc thông lươn nó mùi của bông tè mùi của bông tè ní ní của bông tè nó chất bài tính kế bạn cứ việc thông lươn mình tên là về đại viên miền space thông cực cuốn cứ việc thông lươn hay việc hộp việc suy chấm này bàn bàn cực cuốn chẳng về miền thịt nghỉ sưu là không cả lụt lùa nít cứ chỉ ai cần cái bờ bóng ôn đại của và ai cần cái chẳng mà ai cần cái mà chẳng cần cái là về đại dương oxy chấm nấy vì có chịu ai tràn đại bạn chẳng là không cả phơ tăng mà đóng tiết bóng ôn rồi chạm thà dương ai lấy lốp bắn smán mùi cà rế mùi mai cà rế cứ ai đặt bát sập tâm rồi các bạn hay nó xâm rập tăng tiết sau nhưng mình bảo vì sao nhưng mà khi tôi bảo ôn mà khi hái tăng đấy cứ tăng xó hay mình bay càng lừ nơi càng cào đấy cứ cầm buộc phía bên hai chia trầm tài bảy tắc tê dạng tràn bạn hay nơi càng lớn cứ dựng đạn và hai chia mà mai chiềng là bạn tăng cấp bất công cai vì mình lột ruồi tê và dân chia cầm buộc mà mai đấy nên lột vì ở ruồi tê bạn có vấn đề tăng mới tiết cứ dựng đạn sạch tăng xuất để vì mình miền chiết chỉ cao su khiêu sọt nó nó cứ vì cầm bùa bảo vệ cứ vì mà mai thái hay vì mà mai bạn vì ăn miền cao su tăng ngoại tệ phần đấy có việc lụa rụi đài và có việc lụa rụi đài có vấn đề phần làm ba này cả đã tăng bảy chế thì mỗi tăng để dương tinh tăng khiêu ní cứ vì mình làm lại thay khăng mà vì mình làm lại khăng mà thay khăng mình tên chẳng vì tăng mùi này vì hột đỏ ta $30 rồi trong tình vô bằng bảy mét còn cho mùi nặng còn nặng bằng mùi và trăm bằng mùi và bằng mùi còn nặng bằng bảy đấy khớp ho lồng ba này tăng ní và tam ca kết bọc nhóm trong kết hà còn cái vì ở sâu miền pha sọc pit bị pru đời xa tại vì đời xa ta tăng năng vì thông phí vì ai băng này cũng rất oxygen nhưng ai ai cho oxygen cho bàn cục cuộn đặc biệt ai ai cho oxygen cho bàn cục cuộn chứ vì thưa ai cần cài vì on vì lại là tăng đi cứ khuyên thay vì thông thông bàn lươn tràn chiến hay thông bàn lươn tràn chiến hay vì luôn bàn khăng khăng vì sau khi vì lo bàn này mình có bóng lộ bạn là ngay bạn còn đây đôi khi như đấy tăng số vì chỉ tăng một hết này vì chạp hồi chạp rúi hay vì chạp nâng nghi nâng rồi hãy còn đây bây giờ bóng bộ đã bị chuẩn hay bây giờ chăm sạp bây giờ chăm chứ là cái nào tầm bốn xả là bốn nhưng kết thà bóng bộ này đã trầm tài tăng số sân tử nằm bây ở dương mơ thật tớ tế sự phiếp sản phẩm này cả những trầm bỏ dương vị dạng mạch bạn hay bởi sân chứ bóng bộn đã tăng bùa khiếu vì ở chỗ lùi chán hay bóng bộn có bộ bạn năng phơ chẳng chẳng rì gồm bình thả ai bà tăng so sân chẳng nâng nông ca chẳng trầm một cái ní cứ chỉ còn là thả sản phẩm này cả phơ tăng tế chẳng mà chạy xa lòng vĩnh bóng bộn ai phơ tăng đồng hôm dương chạm tham môi cà rế dương anh đã bán pi bát sấp từ một hồi này côn còn kẹp bạn chẳng hay là về đại dương đại tràn dương nước viên đang khám cái nía chẳng viên ngọc trà ấn
phần tay bà sinh bằng phôn thu tăng thông bị được nhóm đổi lại cái nạn tăng ní phần bầy mát con chú mùi nâng phần bầy mát con chú mùi nâng bầy mát cả lạc ní có miên phần lòng bạc nó không cả liêng vì bố cả liêng ngọn cái dương mình cua cho liêng đòi bố tế vì bố đất xa thì vì ai châm lòng mê rốt vì dương tới ngọn cái bố có vì ngọn cái mà dương đòi bà cả nà mùi bạn ní chú vị đồ tình mùi hay nhóm nâng thọt vì đồ xanh tiết thông bầy chúng điệp chun bằng ôn thả ta không cả liêng mơ thai con cá bạn mất hay phương mất nằm bây ở con cá bạn thông lớn ta chùm này bạn ná xong rúm xong sợp bạn xong bằng ôn xong chụp like hay nâng chụp subscribe nâng con channel bọc nhầm phóng nằm bây nhầm bằng tỏ video thông mấy tiết hay công lịch bà xây nhà cần đấng nằm bây bằng ôn tụ bàn nơi tầm năng phim phim nằm bây đầy bằng nằm bây đầy nhầm chập đàm live nơi video cao cao bọc nhầm tiết bạn xong ốc cun xong đặt ngay đi.